Hello everyone, kardom kadokave aphanta. Lalo pini ke la bread hedi, biscuit bonai ponji pu. Amatsi non abang ke hedi, alu pensi bonai ponji pu ya hedi, amatsi alu abang pangjir bomlo. Lapen ke piyaj sitame jokdun thulo hedi, piyaj lapen birik, voreyok asu sitame jokdunlo, lapen ke lake hedi, jeera masala pulo lahai hedi, masala ahormu sitame neli jokdunlo. Anparke tharmit, lapen ke ingti sitame jokdunlo. Anparke pu mix thulo hedi. Malomso apor pu mix po, anparke limu sitame masapso hedi, aros pulo pidun thulo. Anparke la bread hedi, lang pacham pensi neli pusor het pensi hedi. Anparke jogon thupo, anparke bread sitame hedi, lapu pulo patipdun thulo dak hedi, pangduksi hedi, alu pen pu tum ponlo, lapen ke labang ke grinder along koi pon-etlo bread abang hedi, bread abang belek thaksi, lapen ke moida lake hedi, moida sitame masapso pu hani ponpo, anparke tum pon bomlo. Anparke lasonsi hedi neli bonai ponlo. Anparke nanglitum tame pu kecheng pen joji tik an nanglangdun ik bomtha. Anparke pamu pen moida hedi hani et pensi dak jokdunlo, lapen ke dak bread ke koi tanglo hedi, grinder along koi tang pusi dak patipsi, lapen ako dak jangthu along nim pon thulo, lapusonsi neli fry pon bompo. Chomesen lason hedi, pulo. Mane lason pulo bread aisi sitame cholongverlo hedi. Anparke pini lasi la alu pen hedi chopon lang pusi neli bonai pon bomlo. La lonte bonai tang-etlo jo, lang iktha. Anparke bonai tang-etlo jo. Langtha, koson jine ho. Neli non test ponpo hedi. Chomesen ne, koson ne, anparke neli non chomat ponpo ante. Mane gorom gorom lo mati di. Jo. Pare gorom gorom, crispy crispy, neli test ponpo hedi. Chomesen. Birik ta surik ma hedi. Anparke pulo puji. Limu sitame pidunlo hedi masapso. Ma asap pulo kethu aphan hedi. Pathani aphanlo. Limu po hedi mane asapso angnim pen lapen asap kethor ason sitame a-taste po hedi. Nangdodun ma hedi. Chomesenlo. Ya. Chome ayo. Labang gorom gorom lo mati di. Labang pulo kangsamlo, chomesenlo. Chome o. Mane hedi. Bread, alu chop lahai tame cho-olo mati di. Mane lake bread pen alu abang tame pini abang belek. Bonai lak pejal hedi, ning mathalo, amatsi la pulo biscuit hedi, chobonailo, chomesen, amat. Neli la cholap unji ne un-e ne ha. Lalo ante, neli jo chothulang, anparke pini a-vlogs ke neli la-ansi ington-ik kokpo. Mo next video le chetong thulonang ante kadokave aphan sitame kardom.